Tsis muaj tub los txhob tu siab mog, yog ib zaj neej neeg uas yog xam tuaj ntawm ib tug viv ncaus nyob rau lub teb chaws Nplog uas yog sab xeev Npoj Kaub. Nyob zoo kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab hnub no kuv Maiv Hlau rov qab tau los ntsib nej sawv daws dua. Es nyob rau hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj neej neeg ntawm no coj los tham tsim kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog. Nyob rau zaj neej neeg ntawm no kuj yog ib zaj neej neeg uas tham tau tus tu siab txaus txaus los kua muag kawg nkaus thiab. Es yog li no, caw kuv ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv nej ua lub siab ntev los nrog kuv koom nyob rau zaj neej neeg ntawm no seb kuv ho yuav coj tau peb sawv daws mus tau zoo li cas. Nyob rau tus viv ncaus ntawm no, nws kuj hais tias, kuv ib tsoom me viv ncaus Hmoob, nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj no mog, peb ua neej nyob tsis muaj tub los txhob ntshaw ntshaw. Es qhov ntawm no kuv yuav tsis yog hais rau txhua txhua tus tub, kuv tsuas yog hais poob rau cov nej tsis txawj hlub nej niam nej txiv xwb. Es hnub no kuv yuav muab kuv lub neej coj los tham hais tias peb yug tau me nyuam, los yog peb yug tau nej es nej tsis hlub peb es peb tu siab npaum li cas. Es peb ua neej nyob ces thaum peb tsis muaj tub ces leej twg los nim ntshaw ntshaw kawg, tab sis thaum muaj lawm es tsis hlub tsis tau txoj kev hlub mas haj yam tu siab nawb mog. Es nyob rau hnub no kuv yuav muab kuv lub neej coj los tham rau peb sawv daws mloog. Es yog ib lub neej uas muaj tseeb tiag ntawm kuv tus kheej, es cia kuv muab kuv lub neej ntawm no coj los tham rau peb sawv daws mloog. Es caw kuv ib tsoom phooj ywg tshwj xeeb yog ib tsoom viv ncaus uas nej tau ib co me nyuam uas tsis txawj xav es tsis hlub nej ib yam li kuv thiab. Nyob rau lub sij hawm puag thaum ub kuv tseem yog ib tug hluas nkauj, kuv tau ntsib kuv tus txij nkawm nyob rau hauv peb lub zos. Lub sij hawm thaum kuv tau ntsib kuv tus txij nkawm ntawm no, ces yog wb txiv yawg tuaj pom kuv. Qhov txiv yawg tuaj pom kuv vim lub sij hawm puag thaum ntawd kuv txiv yog ib tug tswv zos coj hauv peb lub zos. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd mas yog ib khub niam txiv uas zoo zoo ncauj zoo lus kawg nkaus thiab. Ces tsis hais leej twg los tuaj mas yeej poob rau hauv peb. Kuv txiv lub koob lub npe ces yeej nrov ncha mus rau txhua txhua qhov. Txhua leej txhua tug tsis hais Hmoob tsis hais Nplog, tuaj txog los lawv yeej nyiam los poob los so rau hauv peb yim neeg. Yog li no nyob nyob los txog rau xyoo ntawd, ces peb txiv yawg no mas yog ib tug neeg uas nyiam nyiam ua luam tsiaj. Ces nws yeej tuaj yuav tsiaj yuav qaib yuav npua coj los mus muag nyob rau saum taj laj. Ces nyob rau xyoo ntawd ces nws txawm ncig tuaj txog uas yog tuaj yuav tsiaj txog rau hauv peb lub zos. Ces nws tuaj txog rau hauv peb lub zos ces nws txawm noog noog chaw poob tag ces nws los so rau hauv peb. Nws los so rau hauv peb ces lub sij hawm no mas kuv yog ib tug ntxhais hlob thiab ces yus yeej nquag nquag kawg nkaus. Hais txog kev ua liaj ua teb xwb ces yus yeej nquag nquag ces yus yeej ua hauj lwm fab fo rau ub rau no xwb. Ces wb txiv yawg txawm nyiam kuv ces wb txiv yawg rov qab los lawm ces nws txawm qhia nws tus tub tuaj tham kuv. Ces nyob nyob ces kuv tus txiv tuaj txog rau ntawm peb lub zos, ces kuv tus txiv txawm tuaj nrhiav tau peb. Ces thaum kuv tus txiv pom kuv tag ces kuv tus txiv kuj nyiam kuv thiab kuv kuj nyiam kuv tus txiv. Ces kuv tus txiv wb mas wb sib tham tsis ntev, wb sib tham tau li ntawm 3 lub hlis mus rau 4 lub hlis ntawd. Ces kuv tus txiv txawm hais rau kuv hais tias yog kuv kam yuav nws ces kom wb sib yuav. Ces lub sij hawm no yus los kuj yog ib tug ntxhais hluas nkauj uas loj tiav niam lawm thiab. Ces kuv txawm tau nrog kuv tus txiv ntawm no wb los mus ua wb lub neej. Thaum wb los mus txog rau ntawm lawv lub tsev ua cas wb txiv yawg tawm tuaj lwm qaib. Ces kuv ntsia ces wb txiv yawg ces yog tus Hmoob puag thaum i, es tuaj ua luam nyob rau hauv peb lub zos ntag. Ces kuv los nrog kuv tus txiv nyob ces kuv mam noog noog tias ua li cas nws ho pom qab tuaj nrhiav kuv. Ces nws mam qhia qhia tias twb yog txiv yawg qhia nws. Yog li no, wb kuj yog ib khub niam txiv uas wb sib yuav tau wb sib sib hlub kawg. Wb sib sib hlub tas zaj tas zog, wb los sib yuav, kuv ua lub neej los nrog nws nyob tau 3 lub xyoos. Ces lub sij hawm dhau kuv los yuav nws tau 3 lub xyoos, ces kuv muaj ib tug me nyuam yug tau los kuj yog tus ntxhais thiab. Mas kuv tus txiv hais rau kuv hais tias kuv tus txiv ntshaw ntshaw tub kawg. Kuv tus txiv ntshaw ntshaw tub es kuv tus txiv xav kom kuv tus txiv muaj ob peb tug tub. Kuv tus txiv hais li no rau kuv, kuv hais rau kuv tus txiv tias ab ntshaw ces lwm hnub mam yug xwb. Ces lub sij hawm dhau wb sib yuav los mus tau 6 lub xyoo na. Wb sib yuav los mus tau 6 lub xyoo ces wb muaj ib co me nyuam tag nrho yog peb tug ntxhais ib tug tub. Ces wb mas wb yeej xav hais tias wb tseem yuav me nyuam ntxiv rau qhov wb tub tseem tsawg tsawg ces wb txawm xav yuav ib tug ntxiv. Tab sis ua cas wb muaj tag nrho li ntawd tag ces ua cas cia li tsis muaj li lawm. Wb mus ua neeb kho ua neeb saib, hnov hais tias tus no txawj txawj saib, mus saib mus kho tag lawm wb kuj tsis muaj. Ces wb muaj tag nrho yog peb tug ntxhais ib tug tub. Ces nyob li ntawm wb cov ntxhais no mas yog cov hlob thiab yog cov coob. Ces peb ua neeg nyob mas xyov nej puas coj zoo ib yam li kuv, tab sis nyob li ntawm kuv tus kheej, ces kuv muaj ib tug tub ho peb tug ntxhais. Ces cov ntxhais ces yog cov coob, ces cov ntxhais yus yeej txib ua hauj lwm dua, thiab yus yeej tsis yuav siab dua. Yus ua qhov twg los yus yeej tsis tshua yuav cov ntxhais siab. Ces cov ntxhais lawv yog ib co ntxhais uas mloog mloog lus kawg. Ho nyob li ntawm wb tus tub ces wb muaj tib tug tub xwb ces wb hlub hlub kawg nkaus. Wb hlub hlub ces wb yeej ywj nws siab, nws xav tau dab tsi los wb yeej ywj. Mas nyob rau lub sij hawm no mas wb ntshaw ntshaw tub kawg. Wb ntshaw ntshaw tub, wb xav kom wb muaj li ib ob tug tub ntxiv tab sis wb cia li tsis muaj lawm xwb. Ces wb tus tub ntawm no ces twb muaj li 3 xyoos, 3 xyoos ntau mas wb tseem muab ev. Mus qhov twg mas wb yeej tsis pub mus ko taw li, wb ev li ev xwb. Mas cov kwv tij thiab cov neeg nruab zej nruab zog lawv kuj hais rau wb tias, Ub, neb tus me nyuam ntawm neb txhob muab ywj ywj siab li ne, loj tuaj tsis txim txiaj hos. Yuav tsum tau cia nws mus nws thiab, ua dab tsi los yuav tsum tau txhob ywj ywj me nyuam siab. Ces kuv yeej hais rau kuv niag txiv tias, Kav liam txhob ywj ywj me nyuam siab mas thaub. Koj ywj ywj siab tsam lwm hnub loj tuaj wb hais tsis tau lawm. Kuv niag txiv hais rau kuv tias, Hlub hlub li, kav liam. Yog lwm hnub loj tuaj ho tsis txawj xav tsis hlub yus lawm los kav liam. Ces kuv niag txiv pheej hais pheej hais li no rau kuv xwb. Ces nyob li ntawm kuv no mas yog nws nrog kuv mas kuv tsis tshua ywj nws siab, ces kuv tus me nyuam ntawm no yeej tsis nyiam kuv puag thaum nws tseem yau yau los lawm. Nws yeej tsis nyiam kuv vim kuv yog ib tug niam uas tsis ywj nws siab, ces nws yeej tsis nyiam thaum lub hauv paus los. Yog li no lub sij hawm dhau wb dai wb plaub tug me nyuam los nto nkauj nto nraug tag nrho. Wb cov ntxhais ces loj tuaj ces tus loj tus yuav txiv, tus loj tus yuav txiv lawm xwb. Ces thaum lub sij hawm wb cov ntxhais mus ua neej mus muaj neej tag nrho peb tug ntxhais lawm, ces wb nrog wb tus tub nyob. Lub sij hawm no mas wb tus tub mas muaj hnub nyoog kwv yees thaj tsam li ntawm 12 mus rau 13 xyoo. Mas wb tus tub no lub siab yeej phem phem puag thaum tseem yau yau los lawm. Tab sis yus xav hais tias ntshe yog yus ywj ywj siab es lub siab luv luv xwb, loj tuaj nyaj yuav txawj xav. Tab sis yim loj mas lub siab yim phem rau koj xwb nawb mog. Ces wb tus tub ntawm no muaj li 12 mus rau 13 xyoo mas nws mus kawm ntawv mas nws siab siab phem kawg. Nws mus txog rau tom tsev kawm ntawv mas nws mus muab nws cov phooj ywg ntaus. Nws muab nws cov phooj ywg ntaus mas pob kub ntshav li vog, koj nyob nyob ib chim mas lawv coj lawv tej tug me nyuam pob kub ntshav li vog tuaj rau koj. Lawv hais rau yus tias koj tus me nyuam muab peb tus me nyuam ntaus pob kub tos tag li no seb neb yuav hais li cas. Mas yus pom dheev mas yus ib ce tuag tag, yus los hais nws tias me nai, koj puas tau ntaus lawv tus me nyuam? Mas wb tus me nyuam nws hais rau yus tias kuv twb tsis tau. Los lawv tias hais tsis koj xwb, koj twb ntaus nyob rau qhov chaw no qhov chaw no. Yus tias kav tsij qhia zoo zoo ho, kav tsij qhia zoo. Ces nws mam qhia tias nws ntaus kawg. Ces nyob rau lub sij hawm no ces wb tus me nyuam ces yeej txob kev poob nyiaj rau wb thaum nws lub hnub nyoog li 10 xyoo nce rau saud. Ces nws ces yeej ib sij mus nyiag lawv tej qaib, ib sij mus muab lawv tej qaib tej os tej ub tej no ntaus tuag mas koj ib sij poob nyiaj ib lwm, thiab ib sij mus ntaus lawv tej me tub me nyuam mas koj ib sij poob qaib poob npua mus hu lawv tej me nyuam plig tas li xwb. Kuv tus txiv hais rau kuv tias koj niam, wb tus me nyuam ntawm no es yog coj li no xwb, ntshe nws hnub loj tuaj ntshe yuav ua rau wb lub neej koj huam mus tag ib sim. Ntshe wb yuav thiv wb tus me nyuam no txom nyem mus txog hnub tuag. Kuv hais rau kuv tus txiv hais tias txawm yog li no, thaum ub tseem yau yau kuv twb hais rau koj hais tias kom txhob ywj ywj siab, los koj hais rau kuv hais tias hlub hlub ces kav liam. Tsam no loj zuj zus tuaj wb hais tsis tau lawm kuj yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus. Kuv tus txiv tu siab, kuv tus txiv hais rau kuv hais tias yog paub hais tias phem tag npaum no ces cia tsis txhob muaj tub, Es txij hnub no lawm tod tsis muaj tub los txhob ntshaw lawm mog koj niam. Wb cov ntxhais wb tu tag nrho peb tug ntxhais loj mus ua neej tag, yeej tsis tau pom ib qho hais tias wb yuav poob ib npib ib xus nyiaj mus kho luag tej tej me nyuam thiab mus them ub them no. Es ua cas wb tus tub ntawm no es wb yuav mus poob nyiaj tsis sam peb hnub ces wb poob nyiaj lawm. Ces kuv hais rau kuv tus txiv hais tias txawm yog luag tej laus thiaj hais tias txhob ywj ywj siab, ywj ywj me nyuam siab ces lwm hnub me nyuam loj tuaj ces yus hais tsis tau. Luag tej laus twb piv txoj lug hais tias ntsuag tuaj tsis los ntsuag no, ces ntsuag laus zoo hiab vab lawm, ces lub sij hawm no nws yuav hais tsis tau piv xam ib yam li yus tej tub tej ki ntag. Ces kuv tus txiv wb sib tham mas kuv tus txiv yeej tu siab, kuv tus txiv hais rau kuv tias kav liam txhob tu siab mog, tej zaum yog yus txoj hmoo thiab, es ntshe yus tshuav tej me nyuam no nuj nqis xwb es txhob tu siab. Ces wb tus me nyuam ntawm no ces yeej tsis hlub wb puag thaum lub hauv paus. Ces nws yeej cem wb, nws mus kawm ntawv mas nws mus ntaus luag tej tej me nyuam mas los txog koj hais nws. Nws hais rau yus tias neb txhob hais kuv mas, neb hais kuv lwm hnub neb laus kuv muab neb cab rau nram qhov ntuj ntag, lwm hnub neb tsis txhob nrog kuv nyob. Yus hais rau nws tias me ntxawg txhob hais li koj mas, koj txhob ua li koj es koj txiv wb poob nyiaj ntau ntau rau koj. Los nws cem cem yus, nws hais rau yus tias kuv tsis ntiav kom neb los hais kuv, neb tsis yog kuv niam thiab kuv txiv. Ces lub sij hawm no yus tu tu siab mas muaj qee zaum ces yus quaj qaws rau yus tus me nyuam thiab. Ces lub sij hawm dhau wb tus me nyuam ntawm no ua wb lub neej txom nyem tag, wb tsis muaj ib yam dab tsi. Ces lub neej txom nyem tag los ces thaum no tshuav tej me tsiaj uas yog niam tsiaj txiv tsiaj me ntsis me ntsis xwb ces nws loj tuaj. Ces nws yuav kiag poj niam los. Ces lub sij hawm nws yuav tau nws tus poj niam los txog, ces ua li luag tej laus hais laib cawb laib xwb. Ces mus yuav tau ib tug nyab los txog ces kuv tus txiv wb tseem pw pw txog ib tag hmo. Nws los hu tawv tawv nram qhov rooj tag, nws hais rau kuv tias kom kuv cia li sawv. Kuv hais rau kuv tus txiv tias a, ua cas hmo no los hu chaw txawv txawv. Ces kuv tus txiv wb thiaj li sawv mus txog ces nws coj tau nyab los txog. Coj tau nyab los txog ntuj ua cas yus ntsia es tus me nyab es plaub hau daj rhuv, hnav tib lub me ris lub lub puag saum pob tais xwb. Kuv hais rau nws tias me tub, koj coj nyab los los? Nws hais no rau yus, kuv ham tsis coj nyab los lawm los mus tsis pom nyab sawv ntawm no los. Hais no xwb kuv tus txiv lwm qaib tag ces coj mus pw lawm. Kaj ntug yus niam xav tias tau nyab tshiab es yus sawv ntxov ntxov los ua tshais. Ua cas yus sawv los ua tshais es yus tos tos tsis pom sawv, lawv soj raws yus, koj tawm plaws mus nram zoov xwb ces yus tus tub coj kiag yus tus nyab mus noj tim tab laj lawm xwb. Kuv sawv los npaj tshais tag, kuv hais rau kuv tus txiv tias tub thiab nyab nkawd tsis tau sawv ces puas chawj txhob tsa. Tej zaum yog nag hmo nkawd los ib hmos nkawd tseem sab sab xwb. Ces yus ob me niam txiv laus mas niam tsis tsa, niam zoo zoo siab tias zaum no yus muaj nyab lawm ces tej zaum yus tus tub yuav tsis tawv ncauj lawm thiab. Muaj tus nyab los nrog yus hais ces tej zaum tus tub yuav mloog lus. Tab sis haj yam ua ib txoj kev lwj siab, ua ib qho chaw hais ntxiv xwb. Ces wb tus tub tus nyab no ces nyob rau thawj hmo ntawd ces wb tos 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 tsis pom sawv los noj tshais li. Ces kuv niag thaub no mas nws yog ib tug neeg uas nyiam nyiam haus yeeb thooj, tab sis nws yog ib tug neeg nyiam nyiam zoo ces nws haus tus twg ces nws ntshai ntshai tsw hauv vaj hauv tsev ces nws pheej tawm mus haus nraum zoov. Ces kuv los pheej pub qaib me qab vaj sib taug thiab. Ces ua cas wb tos tos twb txog 10 moos tav su ces yeej tsis pom sawv li. Ces wb ib niam txiv laus tshaib tshaib plab lawm, ces kuv tus txiv los yog kuv tus thaub txawm hais rau kuv tias tshaib tshaib plab lawm ces kom mus tsa tub thiab nyab nkawd sawv noj mov twb lig lig lawm. Ua cas kuv mus qhib plho tom txaj ua cas tej txaj qhuav qhawv tseg xwb, es luag yuav mus qhov twg los luag twb tsis qhia yus. Ces kuv mam hais rau kuv niag thaub tias ua thaub, nyab nkawd twb pawv lawm a, ntshe nkawd mus hauj lwm dab tsi lawm. Ces wb mam li los noj tshais. Wb los noj tshais, yus niam cia cia siab hais tias tau nyab es ntshe nyab mus ub mus no los txog, nyab yuav tej me txiv hmab txiv ntoo coj los pub rau yus laus laus qhuav qhuav siab noj. Tab sis luag los txog koj niam pom luag nqa tsheej thij tsis tsawg, nqa tsheej hnab txiv qaum txiv hmab txiv ntoo, los luag nqa coj los ntsaws kiag rau tom txaj lawm xwb. Mas kuv tu siab, ces lub sij hawm dhau kuv tus tub thiab tus nyab ntawm no los nrog wb nyob. Nkawd tsis nyiam wb li, ua dab tsi noj los nkawd cem cem hais tias wb niag qias qias neeg kom txhob nrog nkawd noj. Mas yus ua tau ib pluag npo, yus niam cia cia siab hais tias yus tseg tej me nces puab, tseg tej me nqaij tuab rau. Es los zaum kiag ntawm rooj mas koj npo kiag tej me nces puab tej me nqaij rau mas nyab feem hlo. Nyab hais rau yus tias, Ub, niam, tej nqaij no xwb kuv twb tsis xav noj. Yus niam muab cev kiag rau yus tus tub los tub hais rau yus tias, Ub, yus laus mus nej ua qias qias neeg twg niam xav noj na. Luag hais li ntawd rau yus xwb mas yus quaj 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 yus ob lub me qhov muag ces yeej tsis pom kev ua hauj lwm. Kuv tseem nco tau muaj ib zaug nyob rau hnub ntawd, ces kuv tus thawj ob leeg nyob hauv tsev, wb nyob hauv tsev ces kuv ces tsis muaj dab tsi ua ces kuv pheej dob tej me nroj ncig qab vaj sib taug xwb. Wb dob dob nroj tav su, ces tub thiab nyab nkawd mus taj laj los. Kuv pom kuv tus nyab mas nqa tau ib co txiv hmab txiv ntoo thiab nrog rau ib co txiv tsawb daj daj mas kuv zoo siab kawg. Ces hnub ntawd ces ntshe nws los txog ces nws sab sab, ces nws txawm muab cov niag txiv ntawd coj los cuam kiag tom lub niag rooj zaum, cuam kiag rau tom lub niag rooj zaum peb mas peb muaj ib lub niag rooj nyob rau tom tag. Ces txawb kiag rau tod ces kuv qhuav qhuav siab ces kuv los txog ces pom cov niag txiv nyob pawg lug rau ntawd. Ces kuv txawm mus nkaum kiag ob peb lub tso rau niag tais ces kuv nqa tuaj rau kuv niag thaub wb zaum nraum zoov. Kuv nyuam qhuav muab coj tuaj chais kiag nyuam qhuav phua tau ib txauj cev rau kuv tus thaub xwb. Ces nyab tawm tuaj nthe tawg ntho, nyab hais rau kuv tias, Cov txiv ntawm no kuv tsis yog yuav los rau neb ob tug niam txiv laus ntawm neb noj, kuv yuav los rau kuv noj xwb. Tab sis kuv tsis khoom na es kuv txawm muab coj los pov kiag rau ntawd xwb, yog cas neb txawm sim los nyiag kiag no lawm? Ces kuv tu siab, nyab tuaj chua tsuag tsuag ntawm kuv tus txiv lub txhais tes mus. Kuv tus txiv hais rau kuv tias, Me thaub, txhob noj, muab rau nkawd nawb mog, tej me nyuam nqhis nqhis cia rau tej me nyuam noj. Kuv hais rau kuv tus txiv hais tias, Ab, koj txiv, wb twb nqhis nqhis thiab ne. Lub sij hawm no mas kuv yeej tu tu siab lawm, tab sis kuv ntsia kuv tus txiv haj yam tu siab rau kuv ces kuv txawm hais niag muaj zog ho li ntawd. Tab sis kuv yeej tsis noj thiab, kuv txawm muab khaws tsuag tsuag cev rau wb tus nyab tag mus rau hauv tsev lawm. Ces kuv mas kuv twb tsis nco qab quaj, kuv twb tsis nco qab tu siab, kuv xav hais tias kav liam, cov niag txiv xwb tsis pub yus noj los yus mam mus yuav. Ces ua cas kuv nyob ntawd ces kuv pheej hais lus luj loos luj loos rau kuv niag thaub, ces kuv niag thaub thab niam teb kuv lawm. Ces kuv mam li ntsia ua cas kuv niag thaub quaj xam puag tim qab ntug xwb. Kuv mam hais rau nws tias, Koj txiv, koj quaj dab tsi na, txhob tu siab mog. Tej me nyuam tsis pub noj los txhob tu siab, lawv tsis pub noj los lawv hluas hluas, lawv nqhis nqhis cia lawv noj. Es hnub twg wb mus khwv tau nyiaj kuv mam li mus yuav rau koj noj thiab kuv noj nawb mog, es txhob tu siab. Kuv tus thaub cia li quaj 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 quaj, kuv tus thaub hais rau kuv hais tias, Koj niam, thaum ub yus niam pom luag tej muaj tub nyab, es luag tej tej me tub tej me nyab es niam yuav tej me dej qab zib tej me txiv hmab txiv ntoo los rau luag tej noj seem noj so. Es kuv niam cia cia siab hais tias kuv twb muaj ib tug thiab es lwm hnub kuv yuav tau noj. Es ua cas hnub no kuv tsis tau noj es kuv tu tu siab kawg li os pog me thaub. Kuv tus txiv hais li ntawd rau kuv. Kuv ntsia ntsia kuv tus txiv quaj quaj ces kuv cia li quaj quaj thiab, kuv cia li los kua muag. Kuv hais rau kuv tus txiv hais tias, Kav liam, txhob tu siab mog, tej me nyuam tsis pub yus noj los tsuas yog lawv lub siab nqig xwb es txhob quaj. Ces ob niag laus wb sib qawg quaj sib qawg quaj ces wb tus tub ncaws kiag ib lub tog hauv tsev tuaj. Nws ncaws ces nws nthe nrov nrov, twb tsis nco qab nws tej lus cem lawm, tu tu siab ces tsis nco qab mloog. Nws cem cem hauv tsev tuaj, nws cem nrov li nrov hauv tsev tuaj kom wb cia li mus tsev, tsis txhob quaj vwm lauj vwm leg rau nraum tej zoov kom nws rhuav ntsej muag. Wb los txog hauv tsev kuv xav pes tsawg zaj los tu tu kuv siab ces tag kis kaj ntug kuv sawv los ua tshais. Kuv tus tub sawv los txog kuv hais rau nws hais tias, Me tub, koj hais koj tus nyab mog, txhob ua li ntawd. Es tej txiv hmab txiv ntoo tsis pub koj txiv wb noj los ua twb zoo hais xwb es txhob tuaj chua. Thaum ub nej me me es wb yuav tau los txog wb twb tsis kaj saj es wb cia nej noj tag xwb. Es hnub no wb los laus lawm wb rov qab los ua me nyuam yaus es nej tsis pub rau wb noj los nej txhob tuaj nthe kub nthe heev rau wb mog. Kuv tus tub hais rau kuv tias, Ab, tsis paub nej tej nyab ntawd, nej tsuas nrog nej twb tsis txawj hais lus ces tsis tau noj los kav liam. Ces kuv tu tu siab kuv los los kua muag, kuv niam xav twj ywm hais tias ntuj, thaum ub es wb tsis tau muaj tub es kuv niam ntshaw ntshaw. Kuv niam xav hais tias yog muaj kiag ib tug tub ntshe kuv yuav zoo siab heev, es cas kuv tus tub ntawm no suav txij li muaj kuv tus tub los poob rau kuv lub neej es kuv tsuas pom muaj txoj kev poob nyiaj poob txiaj, ua rau kuv lub neej txom nyem tag, txog hnub no muaj cuab muaj yig los twb tsis hlub kuv thiab. Ces lub sij hawm dhau kuv tus txiv wb lam nrog wb tus tub tus nyab no nyob. Wb tus tub no mas thaum yuav tau nyab los txog mas nws kuj tsis mus thab plaub tsis poob nyiaj lawm, tab sis nws nrog tus nyab uas phem rau wb tsis hlub wb. Tus nyab hais tias kom tsis txhob muab ub muab no rau wb los nws tsis muab. Tus nyab hais li cas nws ua li ntawd mas tu tu kuv siab. Ces lub sij hawm dhau wb yuav tau ib tug nyab no los nyob tau peb xyoos ces kuj muaj ib tug xeeb ntxwv thiab. Kuj muaj ib tug xeeb ntxwv ces lub sij hawm no mas luag tej tej me nyuam mas luag yeej tsis pub rau koj tuav. Luag tej hais rau yus tias yus niag los laus qias qias neeg los es txhob tuav lawv tej me nyuam. Tuav tsam ib ntsis ho ua rau lawv tej me nyuam mob phaj nyaj thiab. Tej thaum yus chim siab ces yus hais rau lawv tias ntuj, txhob ntshai kuv. Thaum es kuv hais tsis tu tu nej, nej thiaj li loj luaj li nej. Kuv txhais tes qias qias neeg no yeej puag nej thaum nej tseem yau yau los. Kuv tus thaub hais rau kuv tias koj niam txhob hais lus ntau ntau mog, luag tsis pub ces txhob puag. Es hnub twg luag los thov hais tias kom pab zos ces mam li zos. Kuv tus thaub yeej tu tu siab thaum lub hauv paus los, tab sis nyob li ntawm kuv ces yus yog niag poj niam es yus tu siab thiab los yus tu siab tsis tag, yus xav hais tias tej zaum tej me nyuam tseem hluas hluas tsis tau txawj xav. Tab sis nyob li ntawm kuv tus thaub ces nws yeej tu tu siab kawg. Ces lub sij hawm dhau los mus ua ntu zus los txog rau xyoo ntawd, kuv tus thaub mob mob. Kuv tus thaub tsis tshua xis neej ces wb nyob rau hauv tsev mas nyab lawv cem cem wb kawg. Nyab lawv yeej tsis mus yuav ib qho dab tsi qab los rau kuv tus thaub noj. Kuv niam mus ua zog, mus ib hnub zog es los laus lawm ces mus ces luag twb tsis xav muab nyiaj rau yus. Mus ib hnub zog los txog yus mam li los yuav ib qho niag txiv hmab txiv ntoo pub rau yus tus thaub noj. Es kuv tus thaub niam sib zos sib zos, yog wb nyob hauv tsev lawm ces tej tub tej nyab luag tawm mus nyob liaj nyob teb, luag tsis xav pom yus. Kuv tus thaub niam hais rau kuv tias koj niam, tub thiab nyab lawv twb tsis hlub wb, es yog hais tias hnub twg kuv ua ntej lawm es ntshe koj yuav txom txom nyem nawb mog, es koj ua siab ntev nyob, hnub twg yog kuv ua ntej es lawv tsis hlub koj los koj txhob hais nawb mog, tsuav koj tau lub tsev nkaum tshav nkaum nag es koj lam nyob mog. Kuv hais rau nws hais tias koj txiv, xav kom kuv yog tus ua ntej xwb es txhob hais li koj. Koj yog tus ua txiv es koj hais lawv mloog es koj nyob ces kuv ua ntej. Yus ob me niam txiv laus mas yus niam tham tuj tawm tuj tawm, ntuj tag hnub ntuj tag hmo tsis nco qab tsaug zog. Ces lub sij hawm dhau kuv tus txiv mob los tau peb lub hlis, es kuv niam coj mus kuaj nyob rau qee lub tsev kho mob, los laus lawm ces yus mus tsis tau deb lawm, es yus mus kho rau tej tsev kho mob ze ze. Wb mus kho kho ces nyob rau zaum xu thaib kiag es wb los wb tsis mus lawm, ces lawv hais rau kuv hais tias wb los wb tsis mus lawm los tau, vim kuv tus txiv ob lub raum tsis ua hauj lwm tag lawm, ces txawm hais tias wb yuav mus kho los yog wb tsis muaj nyiaj es mus rau qhov loj ces tsis tag mus. Vim nyob rau lawv cov tsev kho mob ntawd ces lawv tsuas kho tau cov mob dog dig xwb, yog cov mob loj li kuv tus txiv lawm ces lawv kho tsis tau. Ces kuv coj kuv tus txiv los txog ces kuv ua ib siab tsis coj kuv tus txiv mus lawm. Wb me niam txiv ob tug me pog me thaub, yawg me thaub niam los zaum sib tham. Kuv tus txiv niam hais rau kuv hais tias koj niam, hnub twg yog tsis muaj kuv lawm es yog nyab thiab tub nkawd tsis hlub koj, ces koj ua ib siab mus ua neej dais wb cov ntxhais cov vauv nawb mog, es koj txhob cia siab rau koj tus tub tus nyab. Koj ua ib siab mus dai koj cov ntxhais cov vauv, es yog hais tias muaj ib hnub twg koj lawv kuv qab los, es tej ntxhais tej vauv ua tau li cas rau koj los koj lam yuav li ntawd. Es kuv hlub hlub koj li, kuv tsis xav ua koj ntej, tsam ib ntsis kuv mus lawm es lawv tsis hlub koj es koj txom txom nyem. Kuv tus txiv mas hais ib puas tsav yam rau kuv. Lub sij hawm no kuv tu tu siab. Kuv xav hais tias kuv yog tus tsis mob es kuv txhob quaj, yog hais tias kuv quaj lawm tsam kuv tus txiv haj yam tu siab ces nws haj yam quaj. Ces kuv ua lub siab tawv qhawv, kuv hais rau nws tias koj txiv, txhob tu siab mog, kuv twb tsis tu siab es koj txhob quaj. Kuv tus txiv hais rau kuv hais tias, kuv yeej paub hais tias koj tu tu siab, tab sis koj tsis quaj rau kuv pom. Es muaj qee thaum yus ntsia yus tus txiv lub zog niam ntaug lawm zuj zus. Yus ntsia ib hnub ntsej muag niam ntshau lawm zuj zus, yus tos raws xub ke los tub thiab nyab tsis los. Tub thiab nyab mloog ntsoov hais tias yog txiv tsis tau tuag ces yeej tsis kam los. Ces thaum kuv tus txiv twb mob hnyav kiag lawm ces kuv thiaj li mus hais rau cov tub kwv tij hais tias kom lawv pab mus coj wb tus tub tus nyab los. Es kuv tus txiv nkees nkees li kom los seb yuav sab laj li cas. Es mus caum es mam los txog, los txog luag tej tub kwv tub tij luag tuaj txog mas luag tuaj tuav tes ib leeg ib sab tes luag quaj. Ho nyob li ntawm tus tub yus yug ces los txog ces tuaj deb deb ntsia xwb. Twb tsis muaj peev xwm yuav los nug hais tias txiv koj mob qhov twg es cas koj ho zoo li no. Ces kuv ntsia ntsia kuv tus tub tus nyab tag ces kuv cia li ua ib siab, kuv tu siab nrho, kuv hais rau nws tias koj txiv koj txhob tos lawm mog. Es nkawd los txog los nkawd twb tsis hlub koj es koj txhob tos lawm. Ces kuv tus txiv ua ib siab, kuv ntsia kuv tus txiv ces txoj pa yaus zuj zus zuj zus. Kuv ntsia kuv tus txiv txoj pa yaus zuj zus, kuv hais rau kuv tus tub tias me tub, luag tej tub kwv tub tij luag twb tuaj tuav koj txiv tes tag es nyab neb txhob li ne. Txawm hais tias hnub no koj txiv zoo li no los hnub no koj txiv yog tus yug koj es txhob ua li koj mog. Kav tsij los tuav koj txiv txhais tes kom koj txiv thiaj li zoo siab hais tias hnub koj txiv yuav ncaim es koj twb hlub koj txiv thiab. Kuv tus tub fee hlo, kuv tus tub hais rau kuv tias, ub yug niam, niag yuav tuag li no niag muaj muaj phaj nyaj tsis tuav. Cov neeg yuav tuag li no mas phaj nyaj loj loj thiaj yuav tuag es kav liam tsis tuav, tuav tsam ib ntsis ho kis phaj nyaj ces yus ho tsis zoo yav tom ntej thiab. Luag yuav tuav los luag tuav luag. Ces thaum kuv tus tub hais lo lus no poob nthav, kuv tus txiv txoj sia tu nrho. Kuv tus txiv txoj sia tu nrho, kuv hnov kuv lub siab mob, theej mob siab, kuv theej tu siab. Kuv thiaj hais rau kuv tus txiv hais tias me koj txiv txhob tos lawm mog, luag yeej tsis hlub wb. Es koj mus lawm ces kuv yuav ua ib siab mus nrog wb cov ntxhais cov vauv nyob es kuv tsis nyob lawm thiab. Thaum kuv tus txiv tuag tag, luag tej neeg zej neeg zos luag niam tuaj quaj quaj nchuav ntws. Kuv tus tub thiab tus nyab ces mus hlais nqaij noj luag hi ha hi huas, coj nws cov me nyuam ces mus noj nqaij rau ub rau no xwb. Cov neeg nruab zej nruab zog luag hais rau nws tias txhob li koj, zoo thiab phem los yog yus niam thiab yus txiv. Yog tsis muaj lawv ces yus yeej tsis muaj txoj sia txog niaj hnub tam sim no thiab. Los kuv tus tub hais rau cov neeg tias, ub, yus mas yus yog txawv lawv, yus mas yus coj txawv lawv. Luag tej tias txhob li koj lawm, lwm hnub yus ua rau luag, yus ua rau yus niam yus txiv ces yus cov yuav ua rau yus es txhob li koj. Los kuv tus tub hais rau lawv tias ua neeg nyob tsis khaum, ces luag yeej tsis hlub yus. Lub sij hawm dhau muab kuv tus txiv ntawm no coj mus pov tseg tag ces kuv los nyob. Kuv los nyob ces tsis muaj yus tus txiv lawm thiab, tej nyab los dub li dub rau koj xwb. Koj tus tub los yeej tsis hlub koj. Luag ua tau ib pluag los luag yeej tsis hu koj, ces kuv tu siab kawg. Kuv tu tu siab ces kuv thiaj li txiav txim siab tuaj nrog kuv cov ntxhais cov vauv nyob. Thaum kuv tuaj txog kuv cov ntxhais cov vauv lawv hlub hlub kuv kawg, lawv hais rau kuv tias niam txhob tu siab mog. Txawm hais tias peb tsis yog ib tug tub cag es ob hnub koj puv 120 xyoo, koj nyob tsis tau hauv peb lub vaj lub tsev los peb yeej tsis cia kom koj txom nyem, kom koj yoos tshaib yoos nqhis, peb yeej yuav ua kom tau ib yam li qhov koj yug tau peb thiab. Es koj ua niam koj txhob tu siab mog, txawm hais tias hnub no dab laug lawv tsis hlub koj los koj txhob tu siab. Es twb tseem tshuav peb peb viv ncaus peb mam li hlub koj. Kuv cov ntxhais lawv hais li no rau kuv. Hais txog ntawm kuv cov ntxhais ces lawv yeej hlub hlub kuv kawg nkaus. Lawv yeej tsis ua kom kuv tu siab, kuv tuaj nrog lawv nyob mas kuv lub neej kaj npaum nkaus li kuv yug dua ib zaug tshiab. Tab sis kuv tu tu siab hais tias yog vim li cas kuv twb yug muaj tub es txog thaum kawg kuv ho tsis muaj lub chaw cob cuab. Es qhov ntawm no kuv lub neej ces kuv yeej tu tu siab, tab sis niag los laus tej tes toob lawm. Ces muab lub niag neej ntawm no coj los tham los tej qho tu tu siab tsis tsim nyog tham es twb tsis txawj tham mog. Tej qho tsis tu siab ces ho muab tham ob peb lwm tham rov tham rais, es tej zaum nej cov mloog nej yuav tsis nkag siab txog. Tab sis kuv hais rau nej hais tias tus muaj lawm los yeej zoo, ho tus ho tsis muaj tub los txhob ntshaw. Vim hais tias tub ces muaj qee tug luag yeej hlub hlub yus, qee tug ces luag yeej tsis hlub thiab. Es kom nej txhua leej txhua tug muaj tub muaj ntxhais los yeej zoo zoo nawb mog. Txhob hais tias tsis muaj tub ces yuav mus yuav niam yau nawb mog peb cov txiv tsev. Txawm hais tias tub thiab ntxhais los yeej muaj nuj nqis ib yam nkaus. Es yog hais tias tsis muaj tub es thaum kawg tsis muaj lub chaw cob cuab los twb tsis pom qab tu siab. Cuag ib yam li muaj es ho tsis tau lub chaw cob cuab mas haj yam tu siab nawb mog. Es yog li no, nyob rau hnub no ces kuv muab kuv lub neej ntawm no coj los tham ua dog ua dig li no xwb. Es kuv tu tu siab li mog, tham txog ces lub kua muag poob xwb, tsis pom qab yuav tham zaj twg tsav twg qhia rau kuv ib tsoom viv ncaus paub. Tab sis qhia rau nej hais tias lub neej uas muaj tub es tub tsis hlub mas tseem tu siab tshaj uas tsis muaj. Es tsis muaj tub los txhob tu siab mog txhua leej txhua tug, kuv cov viv ncaus Hmoob nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj no. Es hnub no kuv muab kuv lub neej coj los tham rau peb sawv daws mloog li no xwb nawb mog. Yog li no thov ua tsaug ntau nawb tus viv ncaus los yog tus me niam laus. Nyob rau koj zaj neej neeg ntawm no kuj yog ib zaj neej neeg uas tham tau tu tu siab kawg nkaus. Tab sis kuv tus ua ntxhais los yog kuv tus ua niam hluas kuv kuj thov txim ntau thiab. Koj zaj neej neeg ntawm no koj muab kaw tuaj ces kuv kuj muab sau tawm ua dog ua dig. Ces zoo nkaus tej qho ces tej zaum koj yeej kaw tau zoo zoo tab sis muab xa tuaj rau kuv ces xyov yog ua li cas, ntshe yog tim kuv tus kawm thiab. Ces kuv muab kawm tau niag tsis paus tsis ntsis ces kuv muab coj los tham zoo nkaus li twb tsis zoo mloog los yog twb tsis lom zem. Es kuv lam muab tham ua dog ua dig li no rau koj xwb, es txawm hais tias kuv tham tau phem phem los yog tsis zoo mloog tsis lom zem los thov kuv ib tsoom mloog ho zam lub txim pub rau kuv thiab nawb mog. Es nyob rau hnub no kuv Maiv Hlau Yaj zoo siab tau los ntsib sawv daws. Es thov kom txhua leej txhua tug tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, peb sawv daws mam li sib ntsib nyob rau lwm zaj nawb, sawv daws nyob zoo.